Koṃwin nōbar Irooj, bwe men otemjej rej mour. Bwe kōjeañ in, kōjeañ ej mour rainin. Koṃwin nōbar Irooj. Amen. Ekwe, wōnṃaanḷọk wōt music, letok Rom 3 alin chorus, alin ṃaantata, jouj im itok itak im kōjeraaṃṃan doon. Anij idañ eō bwe ña ij eṃṃakūt kōm. Anij idañ eō bwe ña ij eṃṃakūt kōm āinwōt wōj kein. Kalliṃur in rainin eba ejāmin ṃakūt kōm. Ejāmin ṃakūt kōm. Ejāmin ṃakūt kōm āinwōt wōj kein. Kalliṃur in rainin eba ejāmin ṃakūt kōm. Eṃōj ad jako, eṃōj ad jako aolep bōd ko, eṃōj ad jako. Aelōñ to im to. Inaaj kar kōṃṃan bōd kiiō aolep bōd ko, eṃōj ad jako. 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 Aolep bōd ko, eṃōj ad jako. Aelōñ to im to. Inaaj kar kōṃṃan bōd kiiō aolep bōd ko, eṃōj ad jako. Kōtḷọk iien in eṃṃan ñan kōrā rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im bōk ijin im ijlọk. Lead Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ itok im deliver e naan eo. Kōjeañ maroñ ke karuwainene kōn elōñ kabbokbok ilo ad pojak in roñjake naan eo. Koṃṃool tata. Ñe eñin eto wōj. Eñin eto wōj. Ñe jekōṇaan kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo ālikin raelepen rainin. Kōṇaan kile im kautiej rikaki rein jemed, kōrā in rikaki in juon ṃōtta, board eo, kajjojo rūtōl rein ilo kajjojo department kein. Im aolep rūtto rein ad im jen dik ñan rūtto. Im kōjwōj aolep jej kar kobatok ilo ālikin raelepen rainin. Eḷaññe ewōr aṃ Baibōḷ, ñe kwōmaroñ in jouj im ālōkḷọk ippa ñan Jenesis 11 jebta im 1 ñan 8 eoon. Āinwōt aō ba ke naan in ekar lukkuun dim ilo būruō, ilo ke ikar jeḷā ke ña eo ña ij bōktok naan eo an rainin. Ekar itok bwebwenato in kōn armej rein me mekarta rekar jeḷā kōn Anij im rekar meḷeḷe wōn Anij. Ak rekar jab likūt Anij ilo center in kōttōpar ko aer. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe ilo an jidik jidik raan ko ṃaantak, Anij ej jipañ eō kōn bok in, eḷaptata mour an armej rein me emaroñ in jejjet ñan katak in ad ak naan in an Irooj ilo awa in. Bwebwenato in elukkuun alikkar im aolep im jeḷā kake. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, ṃokta armej otemjej ilaḷ raar kōnono kōn juon wōt kajin im naan ko aer rein wōt juon ijoko otemjej. Ke raar eṃṃakūt taḷọk, raar itok ñan juon jikin eṃṃan pikien. Juon jikin eṃṃan pikien ej juon jikin eo jemaroñ in ba eaimōḷoḷo. Juon jikin eo ejeraaṃṃan. Juon jikin eo eṃṃan, emaroñ in eṃṃan men ko rej waḷọk jāne. Juon jikin eṃṃan pikien ilo Babilonia im raar jokwe ie. Eñin ijo rekar kāālōte. Eñin ijo rekar kāālōte bwe ren mour ie. Im raar ba ñan doon, ke eñin ijo ekar itok im ejaak kōḷmānḷọkjeṇ ko aer. Āinwōt aō ba armej rein rekar jeḷā wōn Anij. Rekar meḷeḷe kōn Anij. Ak kiiō ilo tōre in ke rekar itok im lo jeraaṃṃan, rekar itok im lo men ko rej waḷọk ilo jikin in, rekar meḷọkḷọk Anij. Āinwōt enaaj waḷọk ilo bwebwenato in ej ba raar ba ñan doon, koṃwin itok, jen iiōk pidek im kōṃṃani bwe ren pen. Innām ear wōr aer pidek in ekkal im pej in kadepi ippān doon. Raar ba, Kiiō jen kalōk juon jikin iṃōn kweilọk im juon eṃ eutiej eo enaaj tōpar kōdọ ko. Eñin ḷōmṇak eo an armej ro. Ke jen kalōk juon jikin kweilọk im juon eṃ eutiej eo enaaj tōpar kōdọ ko. Innām etad enaaj buñbuñ im jejāmin ejjeplōklōk iaḷupel laḷ. Eñin āinwōt aō ba eñin kōḷmānḷọkjeṇ eo an armej ro. Eñin ḷōmṇak eo aer. Ke rekar meḷọkḷọk Anij, rekar kōṇaan itok bwe ren kabuñbuñ etaer, rekar kōṇaan itok bwe armej ren kalimjek er. Rekar kōṇaan tōpar Anij. Āinwōt an lukkuun alikkar, rekar kōṇaan kalōk ṃweo iṃweer tōpar kōdọ ko. Rekar kōṇaan tōpar ia eo Anij ej pād ie. Rekar kōṇaan tōpar ijo ilōñ. Kōnke ijellọkin bwe ren kalimjek Anij, rekar kōṇaan bwe armej ren kalimjek er. Rekar kōṇaan bwe armej ren lale joñan aer buñbuñ. Āinwōt an lukkuun alikkar ej ba, koṃwin itok bwe jen kōṃṃan etad, innām etad enaaj buñbuñ iaḷupel laḷ. Eñin kōṇaan eo aer, eñin kōḷmānḷọkjeṇ eo aer, eñin tōre eo rej pād ie, eñin ijo rej pād ie. Ak rekar meḷọkḷọk juon men. Rekar meḷọkḷọk ke 127 Sam ej ba, eḷaññe Anij ejjab kalōk ṃweo, ejjeḷọk tokjān ekkal an ro rikkal. Amen. Amen. Anij ekar meḷeḷe ke ekar lo 5 eoon laḷtak ej ba, innām Irooj ear wanlaḷtak bwe en lale jikin kweilọk eo im ṃweo eutiej armej ro raar kalōke. Anij ekar meḷeḷe, ekar jeḷā ta kōttōpar in an armej rein. Eṃōj ippān Anij make. Ilo tōre in ke ekar kọkkure laḷ ilo tōre eo an Noa, Anij ekar ukweḷọk. Bwebwenato in Noa ilo jinoin bwebwenato in ej kaalikkar ke Anij ekar ukweḷọk kōn an kar kōṃanṃan armej. Kōn aer kar ilo tōre in an Noa rekar jerọwiwi, laḷ ekar jerọwiwi. Im Baibōḷ make ej ba Anij ekar ukweḷọk ippān kōn an kōṃanṃan armej. Bwe unin an kar Anij kōṃanṃan armej, bwe armej ren mour ñan e. Amen. Kaṃṃoolol Irooj. Im armej ilo tōre eo an Noa rekar mour jerọwiwi. Anij make ekar ukweḷọk. Im ilo tōre in, ālikin tōre in an Noa, armej rein rekar bar jino kōn wāween ko aer, kōn ḷōmṇak ko aer, kōn kōttōpar ko aer make, ilo aer meḷọkḷọk Anij. Im ilo 5 eoon, 6 eoon ej ba, im ear ba, kiiō armej rein juon wōt, im rej kōnono kōn juon wōt kajin, im ej kab jinoin in, ej kab jinoin in ak rej kab remeḷọkḷọk eō. Ej kab jinoin in aer jeraaṃṃan im lo juon jikin eṃṃan ak remeḷọkḷọk ña. Ej waḷọk rainin kiiō. Armej rej pukot Anij ilo tōre eo ejjeḷọk jabdewōt, ak reḷak jeraaṃṃan remeḷọkḷọk wōn Anij. Im kaṃṃoolol Irooj, jemaroñ in katak jān mour an armej rein. Anij ej ba, ak tokālik enaaj ḷapḷọk men ko renaaj kōṃṃani. Anij ekar lo pepe eo aer. Ekar lo pepe eo an armej rein. Im kaṃṃoolol Irooj bwe ekar kabōjrake ilo tōre eo wōt. Bwe ñe ear jab, en kar ḷapḷọk an nana. Im ilo 7 eo ej ba, kōn men in jen wanlaḷḷọk im pukot kajin eo aer, bwe ren jab meḷeḷe an doon kōnono. Innām Irooj ear kōjjeplōklōk er otemjej iaḷupel laḷ, im ear bōjrak aer kalōk jikin kweilọk eo. Ejako kōttōpar eo aer. Ejako kōttōpar eo aer kōn ke rekar jab jeḷā Anij. Ikōṇaan bar kakeememej kōj men. Ro jei im jatū ilo Irooj. Ro rejeḷā Irooj im ro rejaje Irooj. Jen jab meḷọkḷọk Anij ilo kōttōpar ko ad. Ewōr jilu armej ro ikar bōktok er ilo ālikin raelepen rainin. Kōn wōt unin ilo ad kar roñjake ippān doon kōn bwebwenato in armej rein ke rekar kōṇaan tōpar utiej eo an Anij. Rekar kōṇaan tōpar ḷap eo an Anij. Rekar kōṇaan tōpar Anij. Im kōn unin kōnono in, wōn enaaj tōpar utiej im ḷap eo an Anij? Wōn? Kōn wōt unin kōnono in, wōn enaaj tōpar utiej im ḷap eo an Anij? Armej rein rekar ippān doon. Mekarta rekar jerbal ippān doon, mekarta rekar ippān doon ilo juon wōt bōro, ak men eo ekar jako Anij. Problem eo dein. Rekar meḷọkḷọk Anij. Kōn wāween kōḷmānḷọkjeṇ ko aer, rekar kōṇaan tōpar Anij. Eṃōj kajjitōk eo in bwe wōn enaaj tōpar Anij? Wōn enaaj tōpar utiej kab ḷap eo an Anij? Ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōmaroñ ke jouj im ālōkḷọk ippa ñan 2 Samuel, armej eo ṃoktata. Inaaj bōktok wōt oktak kein kōn wāween an armej ḷōmṇak im kōn wāween an Anij jerbal. Oktak ko kein. 2 Samuel 4 jebta, 4 ñan 12. Ej ba, Mepiboshet, ḷadik eo nejin jibwin Saul im nejin Jonathan, ekar 5 iiō ke Saul im Jonathan raar mej, ke raar kōnnaanōk tok jān jikin kweilọk Jesreel kōn aerro kar mej. Innām kōrā eo ear lale ḷadik eo ear jepake im ko. Ak kōnke eḷap an kar kaiur, innām ajri eo ear wōtlọk im ear kūrro. Rekab im Baana raar ilọk ñan ṃweo iṃōn Ishboshet im tokālik ie, im tōkeakḷọk ie ke enañin raelep. Ilo iien eo ekar kakkije, kōrā eo i mejān kōjām eo ear mejki kōn an kar liklik wheat im ear ettoñ. Innām Rekab im Baana raar deḷọñḷọk. Ke erro ar pād ilowaan ṃweo, raar ilọk ñan ruuṃ eo an Ishboshet, ijo ear kiki ie. Im raar ṃane. Innām raar jebbare im bōk bōran ippāerḷọk, im raar etetal aolepen boñōn eo im kijoone koṃlaḷ in Jordan. Raar leḷọk bōran Ishboshet ñan Kiiñ Devid ilo jikin kweilọk Hebron, im raar ba ñan e, Am irooj, enañin, eñin bōran Ishboshet, ḷeo nejin Saul, ri kōjdate eo aṃ, eo ear kajjioñ in bōk mour ṇe aṃ. Rainin Irooj ej iden-wōne ñan eok kōn nana ko an Saul im ro ineen ṇae eok. Im Devid ear uwaak im ba, Ij kalliṃur ilo etan Irooj emour, eo ear lọmọọren eō jān men in kauwōtata otemjej, ri keeañ eo ear itok ñan ippa ilo Ziklag, ear kōnnaanōk eō kōn mej eo an Saul, im ear ḷōmṇak bwe inaaj kar ṃōṇōṇō kōn ennaan eo ear bōktok. Ak iar jibwe im liaakeḷọk ñan mej. Eñin wāween ekar kōḷḷā wōṇāān kōn ennaan eo ear bōktok im ear ḷōmṇak bwe eṃṃan. Enaaj ḷapḷọk an nana aō kōṃṃan ñan ri nana rein raar ṃan juon armej ejjeḷọk ruōn, eo ear kiki ilowaan ṃweo iṃōn. Ke inaaj bōktok iden-wōne ioomirro kōn amiro kar ṃane. Im inaaj joḷọk koṃro jān mejān laḷ in. Devid ear jiroñ ri tariṇae ro an, innām raar ṃan Rekab im Baana, im raar jekneer im peier, im totoiki ṇa itōrin ḷwe eo ilo Hebron. Ro raar bōk bōran Ishboshet im kalbwini ṇa ilo lōb eo lōbōn Abner in Hebron. Ijaje ta in kwōj lale ilo bwebwenato in, ak ṃoktata jān ad wōnṃaanḷọk tok wōt kalikkar kōn mour an armej in, ikōṇaan ṃokta bōk kōḷmānḷọkjeṇ ko ad likḷọk ñan tōre in me rekar ṃan ke ri Israel ro rekar kajjioñ in itok bwe ren kautiej Devid bwe en kiiñ. Im rekar ḷōmṇak ke aer ṃan Kiiñ Saul im Kiiñ Jonathan enaaj kar, ak Jonathan enaaj kar men in kaju būruon Devid. Raar ḷōmṇak ke aer kọkkure ṃan bwij ko otemjej an Kiiñ Saul enaaj kar eṃṃan, im enaaj kar kaju būruon Devid. Ak Devid make ekar kalikkar ilo naan kein an, ekar ba bwe wōn eo emaroñ in likūt pein ṇa ioon eo eṃōj an Anij kapiti? Wōn? Eñin kar ennaan eo an Devid. Armej rein rekar kajjioñ in tok im kaju būruon. Āinwōt aō ba eñin ḷōmṇak eo an armej bwe ren itok im kaju būruon kōn men eo me enana. Im ñe kwōmaroñ in jouj im ālikḷọk ippa ñan 9 jebta, ejja bok ṇe wōt, 1 ñan 8 eoon. Āinwōt aō ba kōjeañ ej katak kōn mour in an ḷadik in nejin Jonathan, Mepiboshet. Juon eo me ejej ar kōnono kake. Ilo ṃool ejej ar bwebwenato kake im ejej ar kōnono kake. Ak jemaroñ in katak ippān doon kōn wāween mour in an likao in. Ilo 4 eoon, im 4 jebta 4 eoon ej ba, ḷadik eo jibwin Saul im nejin Jonathan ekar 5 iiō ke Saul im Jonathan rekar mej. Eñin tōre eo me armej rekar kajjioñ in kọkkure Kiiñ Saul im aolepen armej ro ineen. Ak kōrā eo me ekar babysitter im lale ḷadik in ekar ko kake. Ekar ko kake ḷadik in. Im joñan an kaiur im ko kake, Baibōḷ make ej ba ke ekar wōtlọk. Im ekar kōṃṃan men in an jorrāān neen. Kūrro. Im ñe kwōmaroñ in lale ippa ilo 9 jebta, 1 ñan 8 eoon ej ba, im juon raan Devid ear kajjitōk im ba, Ej wōr wōt ke iaan ro utut in Saul ej mour wōt. Eñin kiiō an naan eo David ekar kaalikkare ilo tōre ko tokālik kiiō eñin ijo im eñin kajjitōk eo an. Ej ke wōr wōt ro utut in Saul ej mour wōt? Eḷaññe ewōr, innām ilo etan Jonathan, inaaj kwaḷọk aō jouj ñan armej eo. Ta ejjab eñin armej eo me Anij ej ba ein būruon wōt būruō? Eñin ḷōmṇak eo. Ak eñin naan in Irooj make ej ba ke David, ein būruon wōt būruō. Āinwōt aō ba kōn wāween an armej kajjioñ in kọkkure armej im kajjioñ in bwijjilọk er, ak David ekar ba jab. Ewōr ke bwe in lo kwaḷọk jouj ñan e. Ekar wōr juon karijeran Saul eṃṃaan eo etan Ziba, im raar jiroñ e bwe en ilọk ñan ippān David. Kiiñ eo ear kajjitōk ippān im ba, ta, kwe Ziba ke? Im ear uwaake, ña e karijeraṃ. Kiiñ eo ear kajjitōk ippān, ewōr ke iaan utut in Saul eo ej mour wōt bwe in kwaḷọk jouj ñan e, āinwōt aō kar kalliṃur kake iṃaan mejān Anij? Ziba ear uwaak im ba, ej wōr wōt juon iaan ḷōṃaro nejin Jonathan, ijoke ekūrro. Kiiñ eo ear kajjitōk im ba, epād ia? Innām Ziba ear uwaak im ba, epād ilo ṃweo iṃōn Makir, ḷeo nejin Amiel, ilo Lo-debar. Innām Kiiñ David ear ijjelōkḷọk ñan e bwe en itok. Ke Mepiboshet ḷeo nejin Jonathan im jibwin Saul ear tōkeaktok, ear kautiej David im badikdik ñan e. David ear ba, Mepiboshet, im ear uwaak, ña e karijeraṃ. David ear ba ñan e, kwōn jab mijak bwe inaaj jouj ñan eok ilo etan Jonathan jemaṃ. Inaaj bar kajepḷaakḷọk ñan eok aolepen jikin ko kar an jiṃṃaam Saul, im kwōnaaj ṃōñā ilo tebōḷ eo aō jabdewōt ien. Mepiboshet ear bar badikdik im ba, ta wūn eo bwe kwōn lukkuun jouj ñan eō? Ein ña wōt juon kidu eo emej. Mepiboshet mour eo ṃoktata. Eñin armej eo ṃoktata ikōṇaan bwe kōjeañ en kōḷmānḷọkjeṇ kake. Ilo ṃool enaaj kar e eo ej next in line. Kōnke ejako Kiiñ Saul, im ejako Jonathan, im ejako Ishboshet ḷein rekar ṃane, epād ḷadik in. Eñin kar wāween ḷōmṇak eo an Mepiboshet. Eñin kain eñjake eo an. Enaaj kar ba, ejjeḷọk eṇ ej kea kōn ña. Ejjeḷọk eṇ ej ḷōmṇak kake eō. Eṃōj aer meḷọkḷọk eō. Ejjeḷọk eṇ eṃōṇōṇō in kairooj eō kōnke inañinmej. Ikūrro, ij jab maroñ in kōṃṃan jerbal. Ak kwōmaroñ ke jouj im lale ippa ilo Aiseia 49 jebta, 15 im 16 eoon ej lukkuun ba, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Innām Irooj ear uwaak im ba, juon kōrā emaroñ ke meḷọkḷọk ajri eo nejin im jab yokwe eo ear ketak? Meñe juon kōrā enaaj meḷọkḷọk ajri eo nejin, ak ña ijāmin meḷọkḷọk koṃ. Amen. Ña ijāmin meḷọkḷọk koṃ. Eṃōj ke ḷadik in ej pād wōt eñjake in ippān, kaṃṃoolol Irooj. David ekar ba ewōr ke juon ej matin, jemaroñ ba juon leftover. Ej pād wōt ilo bōj eo an Saul ej mour wōt. David ekar keememej ḷadik in. Mekarta elōñ iiō remootḷọk. Ak ekar jab meḷọkḷọk wōn Saul im wōn Jonathan. Im kiiō eñin kajjitōk eo. Ke David ekar, jemaroñ in ba ekar settle. Ekar koṇ ñan jo jikin. Wōror eo an. Ekar wōr jikin. Ekar wōr iṃōn. Kiiō eñin ijo ekkar bwe en kar itok im ekar kaalikkar naan in, ewōr ke leftover jān bwij eo an Saul, Kiiñ Saul, bwe in lo kōṃṃan jouj ñan e. Āinwōt aō ba, ḷadik in ekar lōñ kain eñjake ko ippān. Ak kwōmaroñ ke jouj im lale ippa, bar ālikḷọk ippa ñan 9 jebta in 2 Samuel 5 kab 7 eoon. 5 kab 7 eoon ej ba, innām Kiiñ David ear ijjilōkḷọk ñan e bwe en itok. Men eo ṃoktata ikōṇaan bwe kōjeañ en kalimjeke ijin. Kiiñ David ekar ijjilōkḷọk armej bwe ren jibwetok ḷadik eo jān nabōjin wōror eo an. Jān nabōjin camp eo an. Ijo me ejjeḷọk kōjatdikdik ie. Ijo me ejjeḷọk mour indeeo ie. David ekar ijjilōkḷọk bwe ren jibwetok ḷadik eo. Im 6 eoon ej ba, ke Mepiboshet ḷeo nejin Jonathan im jibwin Saul ear tōkeaktok. Jimjuon eoon ej ba, ak laḷtak wōt ej ba, ear tōkeaktok, ear kautiej Devid im badikdik ñan e. Devid ear ba, Mepiboshet, im ear uwaak ñan e, ña eo karijeraṃ. Devid ear ba ñan e, kwōn jab mijak. Kwōn jab mijak. Bwe inaaj jouj ñan eok ilo etan Jonathan. Jejeḷā kōn bwebwenato in mour an Devid im Jonathan, erro kar kōṃṃan juon jemjin jemjerā. Im jemaroñ in lo ilo mour an Devid ekar kwaḷọk kōn kadkadin Anij. Ke mekarta Mepiboshet ekar mour ettoḷọk im pād ilikin wōrọro eo an, ak ekar jilkinḷọk bwe ren jibwetok. Ren bōktok e. Im ej men in bwebwenato in ej kaalikkar ke ej bōk juon armej make bwe en bōk juon buñtōn ṇe ṃaantak ñan wōnṃae kiiñ eo an. Ñan tok ñan e kōn aikuj eo an. Im Devid make ekar ba, bwebwenato in ej ba, kwōn jab mijak. Kwōn jab mijak bwe inaaj jouj ñan eok. Kaṃṃoolol Irooj, eñin armej eo ṃoktata. Kōn wāween an armej, rekar ḷōmṇak in meḷọkḷọk ḷadik in. Ḷadik in ekar, jemaroñ in ba ejjeḷọk kōjatdikdik ippān. Ak kōn kōḷmānḷọkjeṇ kab utiej eo an Anij, ekar bar kōjepḷaaktok. Ekar bar restore, ejjab jeṃḷọk ijin, jouj im lale ippa laḷ wōj. Kaṃṃoolol Irooj. Ej ba, innām kiiñ eo ear kūrtok Ziba ḷeo karijeran Saul, im ba ñan e, ña ij leḷọk men ko otemjej kar ṃweien Saul im nukun eo an ñan Mepiboshet ḷeo jibwin. Ak kwe im ḷōṃaro nejiṃ im ro karijeraṃ, koṃ naaj jerbali jikin kallib ko an nukun eo an Saul, im naaj ṃadṃōdi jounikkan ko bwe en wōr kijeer. Ak Mepiboshet wōt enaaj ṃōñā ilo tebōḷ eo aō. Kaṃṃoolol Irooj, Mepiboshet wōt enaaj ṃōñā ilo tebōḷ eo aō. Ekar restore e, ekar bar kōjepḷaaktok, im bar leḷọk men ko ṃweien. Kaṃṃoolol Irooj, ekar bar kairooj, ekar bar kautiej e. Armej eo kein karuo, jouj im lale ippa, Jenesis 21 jebta, jouj im kijenmej wōt ippa. Jenesis 21 jebta, 13 ñan 20 eoon. Kōn wāween an armej ḷōmṇak im kōn an Anij jerbal. Mepiboshet ekar feel hopeless. Ekar ejjeḷọk an kōjatdikdik, joñan ekar make watōke e kidu emej. Ejjeḷọk ej kea kōn e. Ak Devid ekar kwaḷọk an Anij jouj ilo an kar bar kōjepḷaaktok im restore e. 21 jebta in Jenesis, 13 ñan 20 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ej ba, inaaj barāinwōt leḷọk ineen ḷadik eo nejin liin karijeraṃ, im renaaj erom juon laḷ. E ej barāinwōt nejiṃ. Jibboñōn raan eo juon, Ebream ear leḷọk kijen Hegar im limen dān ilo an juon nien dān kōṃṃan jān kilin men in mour. Ear likūt ḷadik eo ṇa ioon aeran jikin im jilkinḷọk erro. Lio ear ilọk im ear jebwābwe ilo āne jeṃaden in Beer-sheba. Ke emaat dān eo ear likūt ḷadik eo ṇa iuṃwin juon mar. Im ear ilọk im jijet 100 yaad ettoḷọk jān ḷadik eo. Im ear ba ilo būruon, iṃakoko in lo an ḷadik in nejiṃ mej. Im ear jijet im jañ. 17 eoon ej ba, Anij ear roñ an ḷadik eo jañ. Im enjeḷ in Anij ear kōnono ñan Hegar jān lañ im ba, Hegar, ta eo kwōj inepata kake? Kwōn jab lōḷñọñ. Anij ear roñ an ḷadik eo jañ. Innām kwōn jutak im ilen kotake im kaenōṃṃane. Inaaj kōṃṃan bwe ro ineen ren kajutak juon laḷ kileplep. Innām Anij ear kōpeḷḷọk mejān lio im ear lo juon aebōj laḷ. Ear ilọk im teik nien dān eo im kaidaak ḷadik eo nejin. Anij ear pād ippān ḷadik eo ilo an rūttoḷọk, ear jokwe ilo āne jeṃaden in Paran im erom juon ri-kōkkodudu. Jekōṇaan kaṃṃoolol an eñin armej eo kein karuo, ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake kōn mour an Hegar im Ishmael. Jouj meḷeḷe kōn bwebwenato in, mour an Hegar ej juon, jemaroñ in ba juon ri-wāmājet. Ekar ri-wāmājet ñan Ebream im Sera, ekar juon ri-kōṃakoko. Ak ke ilo tōre in Anij ekar leḷọk kalliṃur eo an, im jera make ekar kijooror bwe en wōr im en tōprak kalliṃur eo an Anij ñan Ebream. Im ekar ajeḷọk kōrā in ri karijeran. Kōn pepe eo an jera make ekar leḷọk kōrā in karijeran. Im bwebwenato in make ej kaalikkar ke ālikin an kōrā in keotak nejin Ebream Ishmael, ekar utiej būruon. Ekar ḷōmṇak ke joñan wōt e, joñan jera. Ilo an meḷọkḷọk ke e ej juon ruwamāejet, im ej juon ri kōṃakoko. Ilo 13 eoon, ṃokta jān tōre in, Sera ekar lukkuun inepata, im ekar lukkuun būroṃōj, eḷaptata ekar eñin ḷōmṇak eo an bwe en kadiwōjḷọk armej rein, en kadiwōjḷọk Hagar im Ishmael. Im kaṃṃoolol Anij, jej maroñ in lo ilo eoon in, ej ba, inaaj barāinwōt leḷọk ineen ḷadik eo nejiṃ im liin karijeran, im renaaj erom juon laḷ. E ej barāinwōt nejiṃ. Eñin bwij eo an Ebream. Ij tōmak bōtōktōkin Ebream ebar pād ippān bwe nejin. Im armej otemjej rej itok ñan Anij rej ri tōmak. Im jej ro doon Ebream. Jemān ro ri tōmak ej Ebream. Im ḷadik in ekar jab ruwamāejet. Mekarta jinen ekar ruwamāejet. Mekarta jinen ekar itok jān juon laḷ eo me jemaroñ in ba laḷ eo an Israel. Laḷ eo an Ijipt joḷọk bōd. Ak laḷ in, ḷadik in ekar dāp, eḷaptata ekar pād bwij in, ekar pād bwij in ippān. Ej ba, jibboñōn raan eo juon Ebream ear leḷọk kijen Hagar im limen dān ilo an juon nien dān kōṃṃan jān kilin menninmour. Ear likūt ḷadik eo ṇa ioon aeran jinen im jilkinḷọk erro, lio ear ilọk im jebwābwe ilo āne jeṃaden in Beersheba. Ij tōmak ilo tōre in ekar wōr kain eñjake ilo mour eo an. Ilo ṃool, eñin pepe eo an Sera im Ebream bwe ren kadiwōjḷọk. Ak ilo eñjake eo an Hagar ekar lukkuun ilo an itoitak kōn juon ajri eo me ejjañin jeḷā walk, ejjañin jeḷā kōnnaan, ej bōkto-bōktak. Im Baibōḷ make ej kaalikkar ke erro ekar jebwābwe. Baj kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk kōn juon kōrā eo me ejebwābwe kōn juon nejin. Ij tōmak men in ekar lukkuun kadok būruon Hagar. Bwebwenato in ej kaalikkar ke ekar etal im maat dān, ekar etal im maat ṃōñā, im ekar etal im maat an ekar maroñ. Ejjeḷọk an maroñ. Ak im ekar likūt ḷadik eo nejin ettoḷọk jāne. Bwe ḷadik eo ejjañ, ejjañ bwe ekwōle. Ak kaṃṃoolol Irooj. Anij ekar jab meḷọkḷọk Hagar. Anij ekar jab meḷọkḷọk Ishmael. Armej ro maroñ meḷọkḷọk kōj. Armej ro maroñ in bwijilọke kōj. Ro nukud. Joḷọk bōd. Ro nukud remaroñ in dike kōj. Remaroñ in jab kōnnaantok ñan kōj āinwōt ṃokta. Remaroñ in jab contact e kōj āinwōt ṃokta. Ak kalliṃur in an Anij ekar pād ippān bar Ishmael. Ej ba, e ej barāinwōt nejiṃ. Jej ro doon Anij. Jej ro nejin Anij. Eban meḷọkḷọk kōj. Mekarta kalliṃur eo an Anij ekar pād ippān Aisak. Ak Anij ekar jab bar meḷọkḷọk Ishmael. Anij ekar jab meḷọkḷọk Ishmael. Mekarta jej jab ri Ju. Jej jab laḷ eo me eṃōj an Anij kōjenolọke. Jej ri aelōñ ko. Ak Anij eban meḷọkḷọk kōj. Amen. Eñin ḷōmṇak eo an armej. Eñin wāween eo an armej. Im eñin eñjake ko an armej. Ak ejjeḷọk enaaj joñe utiej im ḷap eo an Anij. Ejjeḷọk enaaj joñe iọkwe kab kōḷmānḷọkjeṇ eo an Anij kōn wāween an jerbal. Kaṃṃoolol Irooj. Joḷọk bōd. Naan in elukkuun uññūr būruō. Naan kein relukkuun uññūr mour ko ad. Bwe jemaroñ in kalimjek kōj. Ie, jemaroñ in lo kōj, eḷaptata ña ij lo ña ilowaan pija kein ak bwebwenato. Kōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe emaroñ in kaalikkar ñan kōj ke ejāmin meḷọkḷọk kōj. Ejjab kalijekḷọkjeṇ. Amen. Anij ejjab kalijekḷọk. Anij ejjab kalijekḷọk. Āinwōt aō ba, meñe ekar pepe bwe bwij eo an im kalliṃur eo an en pād ippān Aisak, ak ekar jab kalijekḷọkjeṇ. Ilo wāween an bar kōjeraaṃṃan ḷadik eo juon nejin, Ebream. Ilo an wāween an bar kōjeraaṃṃan Ishmael. Kaṃṃoolol Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Laḷtak wōt. Eba Anij ear roñ an ḷadik eo jañ, im enjeḷ in an Anij ear kōnono ñan Hekar jān lañ im ba, Hekar, ta eo kwōj inepata kake? Kwōn jab lōḷñọñ. Anij ear roñ an ḷadik eo jañ. Anij ekar roñ an ḷadik eo jañ. Ḷadik in ej kaalikkar ke ej ineen Ebream. Kōj aolep jej ineen Ebream. Elōñ ke men ko jej jañ kake ilo būruōd. Elōñ ke men ko jej eddo kake ilo būruōd. Aikuji ilo būruōd. Ekwe Anij ej roñjake. Anij ej roñ an kajjojo jañ im kōṇaan. Eḷaptata ilo aikuj ko ad. Eba innām kwōn jutak im ilen kotake im kaenōṃṃane. Inaaj kain kōṃṃan bwe ro ineen ren kajutak juon laḷ kileplep. Kaṃṃoolol Irooj. Innām Anij ear kōpeḷḷọk mejān lio im ear lo juon aebōj laḷ. Ear ilọk im teiñ nien dān eo im kaidaak ḷadik eo. Anij ear pād ippān ḷadik eo ilo an rūttoḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Anij ekar jab likjab jān Ishmael. Mekarta āinwōt aō ba, kalliṃur eo an epād ippān Aisak, ak Anij ekar jab likjab im ekar jab eḷḷọk jān Ishmael. Kaṃṃoolol Irooj. Im armej eo kein kajilu kwōmaroñ ke jouj im ālikḷọk ippa ñan bok in Jona. Jouj im lale ippa ilo bok in Jona. Ilo ad pād wōt ilo iuṃwin wōt point kein im naan in, bwe wōn enaaj demak joñan ḷap im utiej eo an Anij. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Jona 1 jebta, 1 ñan 3 eoon ej ba, juon iien Irooj ear ba ñan Jona, ḷeo nejin Amittai, kwōn pojak im ilọk ñan Nineve, juon jikin kweilọk eṇ eḷap, im kwaḷọk ñan e nana ko an. Iar roñ an armej ro ie kanooj jerọwiwi. Bōtaab Jona ear ḷōmṇak in ko jān Irooj im ilọk ñan Spain. Ear ilọk ñan Joppa, ijo ear lo juon wa epojak in jerak ñan Spain. Ear kōḷḷā wōṇāān im uwe ippān sailor ro an wa eo bwe en ilọk ñan Spain, bwe en ettoḷọk jān Irooj. Jouj im lale ippa, wōnṃaanwōj wōt ñan 4 jebta, 1 ñan 2 eoon. 4 jebta, 1 ñan 2 eoon. Ewōnṃaanḷọk wōt im riiti ej ba, Jona ear lukkuun inepata kōn men in im ear illu. Innām ear jar ñan Irooj im ba, O Irooj, ta eo iar jab ba ṃokta jān aō etal jān ijo jikū bwe eñin men eo kwōnaaj kōṃṃane ke? Eñin unin aō kar kajjioñ in ko jān Spain. Iar jeḷā wōt ke bwe kwe Anij in jouj im tūriaṃo. Iien otemjej kwōj meanwōd im jouj. Im iien otemjej kwō pojak ñan aṃ ukot aṃ ḷōmṇak kōn aṃ kōṃṃan men in kaje ko. Ilo bwebwenato in, ak jebta kein ṃoktata kōjeañ kar riiti, ke ekar wōr juon an Anij kāālōt ñan Jona. Eñin kōṇaan eo an Anij bwe Jona en kar ilọk im kwaḷọk kōn e ilo laḷ eo an Nineve. Ak kōn kōḷmānḷọkjeṇ eo an Jona, ilo tōre in armej in Israel rekar lukkuun akōjdate im kōjdate laḷ eo an Nineve. Kōnke juon laḷ eo enana, juon laḷ eo ejaje Anij. Im Jona make ekar ba ilo būruon, ijāmin ilọk Anij. Ijeḷā bwe ñe inaaj ilọk im renaaj ukeḷọk, kwōnaaj joḷọk aer bōd. Ak eñin kōṇaan eo an Jona bwe Anij en kọkkure laḷ eo an Nineve. Bwe ren jako, ren jab bar kōṃṃan jerọwiwi. Kōj make jej inepata ippān ro nukud ñe rej jab mour ñan Anij. Jej kajjioñ in kōnnaan ñan er, kōnnaan ñan er, kōnnaan ñan er, ak rej jab ukweḷọk. Jona ekar āinwōt in, ekar kōṇaan bwe Anij en kọkkure wōt armej in Nineve ilo tōre eo. Anij ekar ba, ejjab Jona, kwōn ilọk im kōnnaan ñan e. Im kōn wāween kōḷmānḷọkjeṇ an Jona ekar ba, ña ij jab, ña ij ko ñan Spain. Ña ij ko Anij, ij ko ñan Spain. Ejjeḷọk eṇ ej ko jān kāālōt eo an Anij. Im kōn ta eo Anij ej likūt ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo an. Ñe Anij eṃōj an ba, ekwe ejjeḷọk eṇ ej ukōte. Jemaroñ in lo ilo mour an Jona, meñe ekar ko ñan Spain im kajjioñ in kōṃṃan elōñ excuse ko, eḷaptata ko jān an kōṃṃane kūr eo an Anij, eḷaptata kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan. Anij ekar bar, ilo bwebwenato in, Anij ekar bar kōjepḷaaktok ñan ijo ekkar bwe en kar pād ie. Ia eo? Nineve. Im Jona ekar kwaḷọk ñan er, ekar ilọk kōnnaan ñan kiiñ eo, koṃwin ukweḷọk. Anij ej pojak in kọkkure ijo jikimi. Armej rein rekar jab mijak. Rekar jab lōḷñọñ, ak ta eo rekar kōṃṃane, kiiñ eo ekar ba, jen itok ñan e im jitlọk. Armej rein rekar ukweḷọk. Armej in Nineve. Jona ekar ṃakoko bwe armej rein ren ukweḷọk. Bwe ekar kōṇaan bwe Anij en kọkkure er. Āinwōt aō ba, kōn wāween kōḷmānḷọkjeṇ an armej im kōn joñan utiej eo an Anij. Wāween an Anij jerbal. Kōn wāween an Anij, armej, Jona ekar kōṇaan bwe Anij en kọkkure er. Ak Anij ej ba jab. Etal im kōnono ñan er. Im ke armej in Nineve rej ukweḷọk, ke laḷ eo an Nineve rekar jitlọk im ukweḷọk, kōṃṃane juon iien eḷap, Anij ekar joḷọk aer bōd. Anij ekar joḷọk aer bōd. Eñṇe me Jona kiiō ej complain. Ej ba, Anij, ta iar jab ba ṃokta jān aō kar itok jān jojiko ke bwe eñin men eo kwōnaaj kōṃṃane? Kwe Anij in tūriaṃo. Kwe Anij in joḷọk bōd. Ej ba, iar jeḷā wōt ke bwe kwe Anij in jouj im tūriaṃo, iien otemjej kwōnaaj meanwōd im jouj. Im iien otemjej kwōnaaj pojak ñan aṃ ukōt ḷōmṇak eo aṃ. Kōnke ḷōmṇak eo an Anij bwe en kar kọkkure Nineve. Ak Jona ej ba, eṃṃan, kwōn kọkkure. Ak Anij ej ba, ejjab. Etal im kwaḷọk ñan er kōn ta eo inaaj kōṃṃane. Ijellọk in ba armej rein ren roñjake wōt, er wōj kar ukweḷọk im oktak ñan Anij. Im Jona make ekar inepata. Ekar ba, ejjab, renaaj bar kọkkure būruō. Jona ekar ba, O Irooj, ej ba, iien otemjej kwō pojak ñan aṃ ukōt aṃ ḷōmṇak im jab kōṃṃane men in kaje. Ekar complain. Ak 4 eoon, jouj im lale ippa ilo 3 eoon. Jona 3 jebta kab 10 eoon, elukkuun alikkar, ej ba, Anij ear lo men eo raar kōṃṃane, ear lo bwe raar oktak jān jerọwiwi ko aer. Kōn men in, ear ukōt an ḷōmṇak im ear jab kaje er āinwōt an kar ba ṃokta. Kaṃṃoolol Anij bwe wōn enaaj joñe joñan utiej kab ḷap eo an Anij. Mekarta armej renaaj joḷọk kōj, mekarta jenaaj eñjake elōñ kain eñjake ko im ba ke ejjeḷọk ej kea kōn mour ko ad, jemake iad. Ak jen jab meḷọkḷọk bwe jerbal an Anij ej pād wōt ilo mour ko ad. Anij ej pād wōt ippād. Āinwōt an kar pād ippān Ishmael ke ekar dik ñan rūtto, ekwe ej bar pād ippārro ilo arro mour im kate kōjro jerbal ñan e ilo raan kein āliktata. Im ñan ro jei im jatū im rej jañin meḷeḷe kōn Anij, kōjro ekar roñjake bwebwenato in Nineve. Ke rekar itok ñan e im ukweḷọk, Anij ekar ukōt pepe eo an. Kōnke ej juon Anij in jouj, Anij in iọkwe, im Anij in tūriaṃo kake. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs ilo ālikin raelepen rainin? Koṃṃool Irooj. Koṃṃool kōn dedeḷọk in naan in aṃ Jememwōj ilañ. Ij jar bwe naan in aṃ en pād ilo mour ko am. Mekarta epok an karijer im kaalikkare ilo ālikin raelepen rainin. Ak kwōn kaalikkare kōn through Jetōb Kwōjarjar ñan armej rein aṃ. Kōn ta jerbal eo aṃ, kōn joñan utiej eo aṃ. bwe eṃool armej kōn wāween ḷōmṇak ko aer rein juon jān kwe. Wōn enaaj tōpar joñan ḷap im utiej eo aṃ? Iọkwe an armej ejjab āinwōt aṃ iọkwe. Ḷōmṇak ko an armej ejjab āinwōt aṃ ḷōmṇak. Kōṇaan ko an armej Irooj ejjab āinwōt pepe ko aṃ. Irooj Jemem ilañ, koṃṃool. Emaroñ in lōñ barāinwōt ilo eñjake kein am Jemem ilañ, kōmij jar bwe kwōn jouj im jipañ kajjojo iaan. Eḷaññe ekar wōr rekar kobatok im rej aikuj eok Irooj, rej pād wōt ilo eñjake kein me rej eñjake ke remake iaer. Rej eñjake ke ejjeḷọk ej kea kōn er. Eḷaptata ejjeḷọk aer maroñ. Emaat aer maroñ āinwōt ekar maat aer maroñ. Jemem ilañ, ña ij jar bwe kwōn kaalikkar kwe ñan e. Kaalikkar iọkwe eo aṃ Irooj ilo etan Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs? Iban bar bōk juon iien aetok ikōṇaan kaṃṃoolol rūkaki in jemed kōn an schedule department in. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs wōt. Koṃṃool Irooj. Eṃṃan jen kaḷapḷọk jān joñan in. Jouj maroñ ke kaḷapḷọk ad kabbokbok ñan Irooj. Amen.